siʻi paea. Ka u foki ki he maka koloupua. ʻUkuma. ʻUkuma siʻeku ʻofa ni. He kuo ʻikai te u lava hoto liʻaki. Tuku ai ia ke u mate heʻeku ʻofa ni. Fakamolemole ʻe siʻo maʻafu kae tuku pē ke u siʻi hanu. He kuo te siʻi tō ʻi he tau ʻi he anga ʻeku fakakaukau. Leva e malanga ʻo tōtuʻa ʻo fatu. Leva e malanga ʻo tōtuʻa ʻo fatu. Ka fō hoku loto. Ka fō hoku loto, ʻaho mo e pō. Hono feingaʻi ke ngalo siʻeku moto. ʻA siʻe tēpile ʻo ʻi hoto fakapō. ʻAmusia. ʻAmusia siʻi fanga ʻi ʻUiha. Kuo taumuʻa tonu hoʻo tuli kaveinga. Kae hoko kita ko ha fehiʻanekina. Fakamolemole ʻe siʻo maʻafu kae tuku pē ke u siʻi hanu. Ke u siʻi hanu. He kuo te siʻi tō ʻi he tau ʻi he anga ʻeku fakakaukau. Leva e malanga ʻo tōtuʻa ʻo fatu. Leva e malanga ʻo tōtuʻa ʻo fatu. Fakamolemole ʻe siʻo maʻafu kae tuku pē ke u siʻi hanu. He kuo te siʻi tō ʻi he tau ʻi he anga ʻeku fakakaukau. Leva e malanga ʻo tōtuʻa ʻo fatu. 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 Okay, everyone, tip of the day, don't text and drive. Mālō mo lelei ki he hoʻatā ni. Ko ʻema polokalama he hoʻatā ni ʻoku fokotuʻutuʻu pē ia ke pehē. Ua kamata ʻaki pē ia hiva. Ko e meʻa mahuʻinga, meʻa ko e fiefia, pea mo e tauʻatāina. Ko e hoʻatā ni foki fakahoko atu ai ʻetau polokalama, ko ʻema episode fakaʻosi eni ki he taʻu ni ʻi he Pulutousa, ʻa ia ko e taha eni e leʻo ʻo e kakai ʻoku fakahoko atu pē mei heni, ko ʻema polokalama fakaʻosi eni ʻi he taʻu ni, kimuʻa ki he Kilisimasi, pea ma kiʻi mālōlō ai ʻa e polokalama Pulutousa pea mo Fale ʻAisi, ma toki foki mai ʻi he taʻu kahaʻu ke fakahoko atu, ke hoko atu ʻa ʻetau polokalama ko e Pulutousa. Pea ko ia ai ʻi he ʻaho ni ʻoku ou fiefia ke u talitali lelei kimoutolu kotoa pē kāinga kuo mou lava mai ke tau feʻao ʻi he polokalama ko eni Pulutousa pea mo Fale ʻAisi ʻi he houa ko eni, ʻoku ou talitali lelei kimoutolu. Kole ke u fakatapu atu pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua pē mei he ope kae ʻatā pē ke ma ngāueʻaki ha ngaahi lea mahino, pea feʻunga pea mo e anga e nofo ke fakahoko atu ʻaki ʻa ʻema polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻI he ʻaho ni foki ʻoku ou fiefia ke u talitali lelei ʻa Fale ʻAisi, ko e talēkita ia ʻo e polokalama Pulutousa. Mālō ʻaupito Fale ʻAisi hoʻo lelei ki he ʻaho ni, pea mālō e ngāue meia mei Sacramento mei hena. Mālō ʻaupito hono ngāueʻaki ʻo e kautaha ni ke fakahoko ai ke kau mai he talanoa politikale ki Tonga ʻi he ngaahi taimi ko eni, ngaahi episode ko eni kuo ta ʻosi fakahoko. Pea neongo ko e polokalama fakaʻosi eni te ta fakahoko mo koe ʻi he taʻu ni kimuʻa ke hoko mai Kilisimasi mo e ngaahi ʻaho lotu, ta toki foki mai he taʻu kahaʻu. Ka ʻoku ou fiefia pē ke talitali lelei koe mo fakamālō atu ʻi he polokalama mo fie ngāueʻaki e kautaha ni ke fakahoko ai ʻa e polokalama ko eni. ʻOfa pē ʻoku lelei e meʻa kotoa pē mei ʻapi na, pea ʻofa ʻoku lelei pē mo e fāmili mei Sacramento mei hena. Mālō, Salesa. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Ta ō mai ki he tōmui e kiʻi potu laʻā ko eni. Pea ʻoku ou fie fakaʻaongaʻi atu pē e fakatapu kuo ke ʻosi hono fai, e tala ʻaki ki he fonua, houʻeiki, fonua, pehē ki hotau tuʻi, houʻeiki. Fakatapu atu kiate kinautolu kotoa ʻi he puleʻanga, haʻa lotu, mo e haʻa taki fonua, haʻa mamahiʻi fonua, kinautolu ʻoku nau fua ʻa e lao, mo e konisitūtone, mo e moʻui fakalaumālie ʻo Tonga. ʻOatu e fakatapu kia kimoutolu. Fakamolemole, feituʻu na, ʻe ʻatā ko e ke ʻave atu e fakatapu. Fakamolemole, kae fakahoko atu. Ko e Seleta, ko e kiʻi meʻa ʻoku ou fie lea ki ai. Ko ia, ko ia. Ka te ha fehuʻi. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fie tōnounou pē. ʻA e foʻi lea ko ē, ko e fakatemokalati ange. Ko e ʻuhinga fakatemokalati ange, ko e ʻuhinga, ko e kiʻi touch up, pe ko e tune up. Pe tongi pē spark plug, pe tongi pē ʻa e lolo. Fanga kiʻi meʻa pē ʻi tuʻa, ʻoku fakaleleiʻi ʻi he konisitūtone. Ko e hihiki hake pē ko e meʻa, ʻoku nau overhaul ʻe nautolu ʻa e fuʻu foʻi mīsini. ʻIkai ke nau tui ki ai. Ko e toe overhaul e fuʻu mīsini kuo ʻosi. Ko e fuʻu mīsini fakaʻofoʻofa taha ia ʻi Tonga. Ko e 18 tīsolo. ʻA e lao ko Tonga. ʻA e lao ko Tonga. Naʻe faʻu ia mei he ngaahi lao ʻa māmani. Faʻu ia mei he Tohi Tapu, peisi kātoa ia ai, ʻosi ai ia. Meʻa fakatemokalati, meʻa faka-Tohi Tapu, ʻoua naʻa ke kaihaʻa, ʻoua naʻa, ʻosi maʻu ia. Ko e tau kiʻi meʻa ʻoku fai, ko e fakalelei pē, tune up, pe tongi lolo. ʻOku ʻikai ko e tautolu ke toe rebuild e foʻi mīsini. ʻE taʻeʻaonga ia. Ko ia, ko ia. Ko e ʻuluaki meʻa naʻa nau fai, ʻosi ange he, ko e tuʻi ʻi Tonga, puleʻanga fakatuʻi, puleʻanga fakatemokalati. Ko e palesiteni mo e tuʻi, ʻīkulu naua ki he meʻa tatau pē. Hanga he palesiteni ʻe Trump ʻo fili ʻene palēmia. Pe ko e vice president, ui heni ko e vice president. Ui ʻe Tonga ko e palēmia. Hanga he tuʻi ʻo fili ʻene palēmia. ʻOi. Hanga ʻe nautolu ʻo fakaholo e foʻi meʻa ko ia. Hū mai pē ko nautolu ia, nau tuʻu ʻe nautolu ke fili he kakai ʻa e vice president, pe ko e meʻa ʻoku ui ʻi Tonga ko e palēmia. Ko fē fakatemokalati ange, ko e kiʻi touch up, ʻoku ʻikai ko e overhaul, ʻoku ʻikai ko e repeal. Ko e meʻa ʻoku tau maumau ko ē he ʻaho ni. Ko e fili atu ʻa e tama ko ē, hanga he kakai ʻo fili atu ʻa e fuʻu tama ke ʻalu ki hē. ʻOi. Ko e ʻalu atu e tama ko ē, ko e fuʻu ʻalu atu e fuʻu taʻemahino. Ko e ke ne ʻilo ia he tuʻi, ko e hā ʻene meʻa lava. Ko e meʻa pē ʻa e kakai ʻoku fai ko ena. Hanga pē haʻu ʻo lī atu ki he dumpster. Ko ena fai teki ʻa ena. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻAmelika ni, fili pē he palesiteni ʻene tama ko ē palēmia, pe ko e ui heni ko e vice president. ʻOi. Na feongo, mou sio ki he Siasi Māmonga, mou sio ki he mahino ko ē kau pālangi. Mou sio ki he Māmonga, ko e tama pīsope, te ne fili pē ʻe ia ʻene ongo tama tokoni. Tama tokoni ʻuluaki, tama tokoni ua. Te ne fili e tama ʻoku 10, tama ʻoku ngāue. Te ne fili e tama ʻe taha, ko e tama ʻoku komipiuta. Ko e meʻa kotoa e lipooti ki Sōleki pea ʻikai toe tohi ia. ʻOku fai he komipiuta. Ke nau feongoongoi, ke haʻu e tama, naʻa te fili pē ha taha noa ia pea haʻu ia. ʻOku ʻikai ke poto au he komipiuta. ʻOku ʻikai ke poto au he. Lava fēfē uooti mo e siasi ʻo vilo. ʻOku fiemaʻu e kakai ʻoku ʻi ai ʻenau taukei. Tau fakataha eni. Ko au naʻa ku tupu ʻi Puke. Ko Puke ko e meʻa pē ai ʻo ko e kuka mo e lāpila. Ko ia. Ko ia. Ka ko e ʻoho mai pē ko poto pē ʻo ʻalu ʻo palēmia. Ko e hā e meʻa ʻe fai? Te u ʻalu ki muʻa, ʻikai. Te u ʻalu fakatafaʻaki au ko e kuka, u ʻalu fakatafaʻaki. Te u ʻalu poto mo e meʻa, ka te u heheʻi au ke tafaʻaki. Mai? Ko ia. ʻOku ʻikai ko e tau ō, ko e ō fakalelei, ko e ō, pea ʻoku ʻai ke fakatemokalati ange, ka ʻoku ʻikai ke tau ō tautolu ke liliu e fuʻu foʻi mīsini, ke repeal, ʻe taʻeʻaonga ia. Ko ia. ʻOku, ko e meʻa ko eni ʻoku hoko ko ē heni ʻi Tonga. Ko ia. Ko e meʻa ko eni. Ko ia. Sio ki he ko e meʻa ko eni, Sylvester. Ko e tauʻatāina ko ē ke fili. I mean, freedom of speech. Ko ia. Taʻina ke te lea. Ke te lea. Tauʻatāina ke te lea. Ē? Ko ia. Uesia lahi e kakai. Ke tau fakanofonofo hotau puleʻanga. ʻOku ʻikai ke tau lea noa ia ki he tuʻi, pe ko e houʻeiki. Haʻu e freedom of speech ia for anybody. Laku tavale pē. Ko ia. Uesia e nofo fakakāinga, uesia e fāmili, uesia fale tuʻi, uesia Tonga, community. ʻI he freedom of speech. ʻIkai ke tonu ia ke fakatemokalati pehē ʻa Tonga. Ko Tonga ia, ko e hā e meʻa ʻoku nau ʻalu ki ai he taimi ni? ʻAlu ko ē ʻo aʻu ki he maʻunga, he topo, ʻo nau palēmia. Hā e meʻa ʻoku nau toki ʻilo mei ai? ʻOku nau tui e fuʻu ʻapi, ʻikai ke lava ia. ʻOku nau tui e fuʻu ʻapi, ʻo ʻikai. Ko ia. ʻIkai ke lava ia, ko e puleʻanga fakatuʻi ʻa Tonga ia. Ko ia. Mai? Ko e hā e meʻa naʻe hoko? Naʻa ku fā atu ʻo ʻiloʻi, tala mai he kau ʻapi ʻoku ʻi ai e lao ko e ono, e ono. Naʻe faʻu he kau tama. Ala pē tau toʻo mai. Ke fakaaʻu ʻaki e meʻa. Fakapapau te nau toe ʻalu ai he taʻu ʻe 40. Ke meʻa. Te nau toe tuki pē ʻa Kiliki. Ke nau ai. Ka ko e meʻa ko tau longoaʻa ia. Ko e meʻa ko ke fai he longoaʻa ia. Kātaki. Kātaki. ʻOi. ʻO kele. Tonu step in e puleʻanga. ʻA ia ko e meʻa foki ʻoku mālie ʻi hoʻo fakamatala ē Fale ʻAisi, ko e ʻuhinga ko e ʻuhinga ko ia ʻoku, kapau ko ʻeta talanoa ki he freedom of speech, ko e ngofua ko ē ke tau lea. ʻOku ke tui ʻoku ʻatā ange he taimi ni pe ʻoku pōpula ange kakai ke nau lea ʻi he tuʻu ko ē he taimi ni, ʻo fakahoa ki he ngaahi taimi kimuʻa. ʻOku ke tui nai ʻoku ʻatā ange mo tauʻatāina ange kakai he ʻaho ni pe ʻoku nau ʻalu nautolu ke pōpula ange? ʻOku nau toe ʻalu ke pōpula ange, pea sio pē. ʻA e hanga ke kakai he meʻa ko e kavekave. Mahino? ʻOi. He ʻoku fai he tokosiʻi, ʻoku nau meʻa e tokolahi ia. ʻOi. Hangē ko e lea ko ē ʻa e fili motuʻa. ʻOku nau meʻa e takanofo, he ngāue e takatuʻu. Mahino? ʻOi. ʻA ia naʻe mei fēfē kapau naʻe. Ko e tokosiʻi ko ē meʻa ko nautolu pē. Ko e fuʻu toenga ko ē ʻo Tonga. Ko e ke nau fakafanongo nautolu. Pea ʻoku lahi ange tokolahi e kakai ʻoku piki ki he tuʻi. ʻOku nau longo ko ē, ka ʻoku nau tokolahi nautolu ki he tuʻi. Ko ia. Sio ki he ʻAmelika ni, ko e tuʻu ʻana ko eni kuo ʻosi tanumia ʻa e patoa ia. Mahino, ʻoku pehē pē ʻa Tonga ia, ka ʻoku teʻeki ai ha tama ʻe poto ʻo tuʻu mei Tonga. Tuʻu fakakalikali mei Tonga. Ka ʻoku ʻi ai ha tama ʻi Tonga, ke ne hanga ʻo uki ha fuʻu kau fononga. Haʻu mei Niutōua, ko e parade mai, haʻu mei ʻAlele. Luelue mai ʻo Niutōua ki Haʻamonga. Fai e lotu ai ʻosi pea nau haʻu. Ke sio he kakai ʻenau ʻalu. Naʻe ʻikai ke sio he meʻa ko e sene. Ke sene. Ke sio ko e puna e kakai mo e, siʻi vaivai mo e. ʻEnau puna ʻo taʻounga mo e, tue mo e. ʻEnau fiefia. ʻO, ko talanoa ia ki he polokalama ko eni naʻe fai ʻa e Foki ki Pouono. Ko talanoa mai he meʻa ʻi Senē he Foki ki Pouono, ko talanoa he polokalama ko ia. Ko ʻeku ʻeke ke fakahoa foki, ʻoku ke fakatātā ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻi Senē, ʻa ia ko e ʻuhinga ki he Foki ki Pouono. Polokalama ko ē naʻe fakahoko ʻe he Tū ʻi he Foki ki Pouono ʻi Senē. Ko e tapu ia. ʻOi. Ke tau hanga fakamanatu. Ko e ʻuhinga ia ke tau ō ki Pouono ko ʻo pēpē. Ko ia. Manatuʻi, ʻoku ʻi ai e palopalema ko ē ko e mau ʻalu vaka mo e tau ʻalu meʻa. ʻE ʻi ai e palopalema ko e ʻalu ki Vavaʻu. Tau mau ʻalu ki Tonga. Ko e ʻalu pē ʻo nofo ai. Ko e toe, kapau kuo ʻosi fai ki ai. Fai atu pē, fakamanatu. Sio ki he kakai VB, he ʻikai ke tau tala atu pē fuʻu vaka ko ē naʻe fai ai e kakai VB. ʻOi. E tau VB. Ē? ʻOi. Ko e ʻalu he, ʻalu pē ʻo Vavaʻu. Ko hono fai ko eni, ʻosi fai ka ko e fakaʻilonga ko e fiefia au ai. Ka kapau te tau toe lava pē ʻalu ki Vavaʻu, ko e toe fuʻu lelei ange. Ka ko e sio ki he taimi te tau koneki ai. ʻE ʻi ai e kiʻi palopalema. ʻOi. Mahino. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻa nau ʻalu ai ʻi meʻa fakamāmā ʻo fili motuʻa ki. Hake, vaka hake. Ko e ʻalu ko ē, ʻe ua meʻa. Ko e fili motuʻa mei Vavaʻu. ʻOi. ʻOku. Ko e kiʻi fili motuʻa mei he kiʻi kolo ko. Mo e fili motuʻa mei he kolo ko Koloa. ʻOi. Ko e haʻu ufu kolo. Pea, naʻa mau ʻi Vavaʻu pē pea. Fakatala mai e fakafoʻou pea ʻalu ko ē. Ko e kala Tonga naʻe fai ki Vavaʻu. Ka ko e namba valu ko e ʻalu fakameʻalele. Ko e fakameʻa. Ko e palopalema ia. Ko ia. Kapau kuo lava fai ki Vavaʻu, ka toe ʻai he tau kahaʻu. Fakavavau. ʻOku ʻikai ke u hanga ʻo fai e foʻi meʻa ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke prepare au ki ai. Meʻa ko ia. Ko e hā ʻenau tuʻutuʻuni e kau taki, he ʻoku nau ʻosi ʻilo ʻe nautolu e meʻa. Pea fai ʻaki pē. Ka ko hono meʻa mahuʻinga. Ko hono meʻa ko e Ko e fofonga pulu māsima ia kotoa. Ko e tapu maʻu e ngaahi faingamālie ko eni, mei he foʻi tāpuaki naʻe fai ʻi Poumono. Pea ʻoku tonu ke fakamanatua. Ko ia. Naʻa ke talamai ʻanenai ʻi ʻAmelika naʻa ku ʻosi tanumia e PATOA. Ko e hā hoʻo ʻuhinga ki he konga ko ia? Ko e ʻuhinga ʻoku nau tokosiʻi ange, tokolahi ange ʻa e ha kulupu ia ʻe taha ʻiate kinautolu? ʻIkai tama ke u kiʻi. ʻOku ʻikai ke ongo atu ia? ʻIo, ʻoku kiʻi holo e leʻo. ʻA e singa naʻe tā mei Tonga, ʻoku ʻi ai e tama ʻoku fuʻu feinga hū mai mei Tonga. Mahalo ko e meʻa ʻoku holo ai. Ko ia. ʻOku ʻikai ke fita e telefoni. Ko ia. Ko e ʻeke pē ʻaku ia, ko e fehuʻi mai, ʻio, ko e fehuʻi foki ko e, naʻa ke talamai ʻanenai ʻoku tanumia e PATOA ʻi ʻAmelika na. Ko ʻeku kole atu ke ke fakamaʻalaʻala mai ange hoʻo ʻuhinga ki ai. ʻIo, naʻe PATOA kātoa ko kātoa. Ko ia. Mahino. Ko ia. Pea ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku ʻikai ke toe fanongo ha ngaahi fakataha PATOA. Ko ia. Ē? Ko e meʻa ni ʻoku mau fanongo holo ai. ʻA e meʻa ko eni ko e, ʻa e tū. Ko ia. Naʻa ku ʻalu heni ʻi Sacramento heni, ʻalu he fakataha ʻa e tū. Naʻe fai heni. Pea ʻoku fonu ʻa LA, fonu ʻa San Francisco, ʻi ʻUta. Ko ia. ʻA e PATOA. ʻA e tū. E tū, ko ia. Ē, ʻalu ko ē ʻa e kakai. ʻOku malanga, teʻeki ke u toe fanongo au ki he meʻa ko ē, ko e meʻa pē ʻoku fanongo ai, ko ʻenau ʻai meʻakai, ʻikai ke u ʻilo ki ai. Ko ia. Ē, ʻoku fanongo pē, ʻoku ʻi ai e felauʻaki ki ai. ʻOku ʻi ai e felauʻaki ki ai. Ka ʻoku ʻikai ke u tokanga ki ai, ʻoku ʻikai ke u ʻilo au pe ko e hā hono moʻoni. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke u ʻilo, ko e hā hono moʻoni. Ko ia. Ka ʻoku ʻi ai e felauʻaki. ʻI he PATOA, ʻi he ʻai meʻakai, ko e meʻa. Manatuʻi ko e ʻū lau kotoa ʻi he Facebook ʻa. Ē? ʻOku fanongo ai. ʻOku ʻikai ke u ʻilo au pe ko e hā hono moʻoni. Ka ʻoku fanongo ʻoku ʻi ai e ngaahi palopalema. ʻI he meʻa ko ia. Oh, okay. ʻA ia ko e, ka ta foki mai muʻa ki he konga ko eni. ʻOku mahino kiate au ʻoku ke hanga ʻo taukaveʻi ʻaupito ʻa e pule fakatuʻi, pea mo e konisitūtone. Ka hangē ko ē naʻa ku talanoa kiate koe he kamataʻanga ko ē ʻeta polokalama he ta episode ʻuluaki. Naʻe mahino kiate au ʻoku ke, ko e taʻu eni ʻe 50 hoʻo ʻi ʻAmelika na, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke fuʻu taukaveʻi mālohi ai ʻa e puleʻanga fakatuʻi pea mo e puleʻanga konisitūtone? Kavesa, ko e moʻoni, ko e toʻu ai. Ka ko e loto, ʻikai ke fie ngutu tamu lea. Ko ia. Ē? Naʻa ku ʻosi tala atu kia koe he ngaahi uike ko ē. Ko ia. ʻA e ʻofa ko ē hotau tuʻi kia tautolu. ʻIkai toe puli ia ʻi māmani. Ko ia. ʻIkai ka tui pē ia. Ka naʻe ʻi ai e fanga kui. Naʻa nau ʻalu fakataha mo Tupou ʻUluaki. Ko e motuʻa eni naʻe ʻalu ʻo fuofua liliu e Tohi Tapu mei Pilitānia, he 1876. Naʻe ʻalu mo Toketā Molitoni. ʻO liliu mai e Tohi Tapu, ke fiemaʻu ʻe Tupou ʻUluaki ke fai mo maʻu he kakai ʻa e moʻui faka-Sīsū Kalaisi. Ko ia. Ka he ko e ua he mo Toketā Molitoni. Taʻu ia, 1876 ia. Naʻe ʻalu he vaka ʻOi, ngali freeze ta mai ʻa e telefoni. Ko ena, ʻoku ke toe foki mai pē. ʻOku ongo atu pē Fale ʻAisi? ʻIo, ʻoku ongo mai taimi. Okay. Ko tui mahalo ko, ko ia. Ko ʻenau liliu e Tohi Tapu mei Pilitānia. Nau foki ki Tonga. Ko ia. Ko e Tohi Tapu. Pea ko e lea ko ē ʻa Tupou ʻUluaki he kui naʻe tā. Tēvita Fīnau. Ko e motuʻa mei Nukunuku. Ko ia. Ko e hule. Ko e hīteni. ʻAlu ʻo liliu e Tohi Tapu. Pea ʻe ʻomai e Tohi Tapu, pea ʻe hoko ko e kiʻi maama ʻi he fale kotoa pē ʻi Tonga. Kapau te ke ʻalu Sylvester ʻi he kiʻi fale kotoa pē ʻi he kolo pē, kiʻi fale Tonga, ʻoku ʻi ai e Tohi Tapu ai. Ko e liliu he kui. Pea meʻa ni ʻikai ke taukaveʻi ʻa e puleʻanga. Ko e tohi hisitōlia ko Tonga. Ko e tohi ko e taʻu 100. Ko e faʻu he kui. Siana ko Sione Havea. Ko e ʻUtui. Ko ʻeku kui. Ko ia. Ko e konga ʻUtui. Naʻa nau ngāue e puleʻanga he fanga kui. Mai? Ko ia. Ko ʻeku tamai. Ko ʻeku tamai naʻe fakaʻuli ki he tuʻi he taimi ʻo Tungī Malepihi. Kei iiki ʻa Tupou Fā. Pea mo Tuʻi Pelehake. Ko ʻeku tamai naʻa ne uta holo ko ē ʻa Tungī Malepihi. Ko ia. Pea mo e kuini. Ko e ʻave e ʻulukālala. ʻO fakaʻuli he tuʻi, ʻave mo e fuʻu kau ʻōfoa mo e kau puke ʻo kaʻate. Ko e konga ko e fāmili ʻo ʻulukālala. Naʻe ʻi ai honau ʻofefine ʻi ʻōfoa. Ko ia. Naʻe mali ki puke, ko e kui ia, ko e kui ia ʻaku. Naʻe mali ki puke fefine, ko e fefine ʻōfoa naʻe fāʻele. Pea ʻave ʻo mali puke. Mo e kui ʻo ʻi ai mautolu. Ko ia. Ko e tamai. Ko e fanga kui, naʻa nau siʻi ngāue ʻi loto ʻa, ngāue mo Tupou ʻUluaki. Pea ʻoku ʻikai ke u lau ha kovi ʻa e tuʻi, ʻomai ʻa e lelei kotoa pē ʻoku tau lave ai. Vahevahe taau e meʻa kotoa. ʻO aʻu ē ki he fuʻu meʻa mahuʻinga. ʻIkai te te mohe ʻi ʻAmelika ni ka ko e meʻa ko e reni mo e ʻapi mo e meʻa. Tufa tau totongi ʻe Tupou ʻUluaki. Ko ia. Ka ko e meʻa ni, ʻikai ngalo ʻiate au. ʻOku ʻi ai lava e kakai ko ē naʻe ʻikai ke nau fai ha ngāue ʻi Tonga. Ko nautolu ʻoku nau tuʻu. Ko e siʻi tama ko ena ko Pita Pua. Ko ia. Ko e haʻu ia mei he kakai ngāue. Pita, naʻe ngāue pea mo Tupou ʻUluaki. ʻA Pita Pi. Mahalo ko e tau hingoa ia e tama. Ko ia. Ha? Naʻa nau ngāue pea mo Tupou ʻUluaki. Feinga e lotu ke tuʻu ʻi Tonga. Ko ia. ʻA ia ko e, Fale ʻAisi, ko e kiʻi fehuʻi eni ʻoku tala mai he kau mamata. ʻOku nau fakalea mai tala mai. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ke toe fanongo ai ʻAmelika na ha fakataha holo ʻa e PATOA. He ʻoku nau moʻua kinautolu ia he tokoniʻi e masiva ki Tonga. Okay, okay, okay. Good. Sai ia. Moʻoni pē nautolu. Pau. ʻIkai ke tau hanga tautolu ʻo fakataʻeʻaongaʻi ia. Ka ʻoku nau fai ha meʻa. Ko e hā e meʻa ʻoku nau ʻoho ai ʻa lalo ʻo tokoni he masiva. Ka ʻikai ke ʻoho ʻa ʻolunga he taimi naʻa nau hivihivi ai. Naʻa nau nofo ai ʻi Sipite mo hono meli. Sai pē ia. Sai pē ia. Mālō e ʻofa. I take it. I take it. Sai ʻaupito. Ko e ʻuhinga pē ʻoku tau lau ai, taimi ko ē naʻa nau nofo ai ʻi ʻIsipite, mo e meli ʻo ʻIsipite. Naʻe ʻi fē e masiva he taimi ko ia? Naʻe ʻi fē e masiva? ʻIkai naʻe ngalo masiva? I don't know. Mo tau pete, mo pete. ʻO nofo atu au heni. Mahalo pē naʻe hala ʻeku sio. Kata. Ko ia. Manatuʻi ko ʻetau nofo ko eni ko ʻetau Ka kuo pau vahevahe mai ʻoku nau tokoni he masiva. Fakaʻofoʻofa. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Koeʻuhi foki ko e. Ko e ʻuhinga atu ʻaku eni. ʻIo, koeʻuhi foki ʻe Fale ʻAisi ko ʻeta episode fakaʻosi eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke kiʻi talanoa mai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e puleʻanga lolotonga he taimi ni. Ko e ʻuhinga ko kinautolu ʻoku nau hanga ʻo fai holo e ngaahi vahevahe holo ʻa e tukuhau e fonua ki he ngaahi ngāue. Pea ko nautolu ʻoku nau hanga ʻo puleʻi e ngaahi meʻa lahi hono fakalele ko e puleʻanga pea mo e fonua. Ka ke ʻomai hanga hoʻo sio. Ko e sio pē ia ʻiate koe. Ko e sio pē ia ʻaʻau. ʻE kehe pē sio ia ha niʻihi. Ka ʻoku mahuʻinga pē he ko hoʻo sio, ko e sio ʻa e tokotaha ʻoku nofo muli, ʻi he nofo ʻi ʻAmelika, kuo ke taʻu matuʻotuʻa, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito e sio e kau mātuʻa. Ko e hā hoʻo vakai ki he ngaahi polokalama ʻoku fai ʻe he puleʻanga? ʻOku lahi ko e ngaahi polokalama ʻoku talangaʻi lahi taha he taimi ni ko e loto ʻaukai. Ko e hā hoʻo vakai ki ai? Ongo mai pē, Sylvester, ʻoku ongo atu pē ia? ʻIo, ʻoku ongo mai. Okay. Ko e tā mai, meʻa tā mai, ʻoku toutou feinga mai, ʻoku ʻikai ke ongo. Ka ko e ʻoku. ʻIo, Sylvester. Ko e taʻane foʻi mālie. Ko ia. Fehuʻi mālie ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Ko e sio ki he puleʻanga ko eni. Ko ia. Teʻeki ai ha puleʻanga pehē ia ʻi he tuʻu ko ē hisitōlia ʻo Tonga. Tuku kehe langa naʻe fai ʻe Feleti, naʻe tutu ʻa Tonga. Ko e langa ko eni ʻoku fai he tama ko eni. It's a history. Ko ia. Ko e langa ʻoku fai he masiʻi ko eni. Ko e meʻa ʻoku ui ko e palēmia ia. Is a Prime Minister of Tonga. Ka ʻi ai ha taha naʻe ʻikai ngalo he ngāue tama ko eni, is not a Prime Minister. Ko e tama ko eni. Manatuʻi ko e tama ko eni ko e tama mei Hahake. Ko ia. Hahake ko ē Tonga. Ko hai naʻe ʻalu ʻo sio kia Sīsū ʻene fāʻeleʻi? Ko e kau maki mei Hahake. Kakai poto. ʻOua. Ko e tama ko eni. ʻI he tama ko eni ko e toketā ko eni. Ko e Hahake. Mahino? Ko ia, ko ia. ʻOku ne hanga ʻo fulihi ʻa Tonga. Lolotonga e tō. Pea tangitangi ʻa e meʻa ko e mahaki. Langa e tama ia ʻa Tonga. Mahino? Ko ia. Ko hono konga Hahake e tama. ʻE ka ʻalu ko ē ʻa Hahake. Savesi ʻa Pauli ʻa hono kumi e fuʻu tohi ko e encyclopedia. ʻE fakahala ko ē. Ko ia. Ē? Pulia, naʻe ʻi heni he uike kuo ʻosi. ʻOku mau tuʻu ai ʻa Pino ko e ke maʻu. Ē? Ko ia. Ko e encyclopedia ko ia, ko e ngaahi langa naʻe fai he 1123. ʻO fai mai ai. Mau mai kātoa. Ko ia. Ko e plasitiki ha ngāue ai. Hala ha moa pisi. Ngata Hahake ʻi Tongatapu. Ko ia. Naʻe ngaahi ngāue lava meʻa ai. Mahino? Hanga ʻe Hahake ʻo tau mai e maka ko ena ko ē. Hala monga. ʻAsi he tohi ko e meʻa. Tohi he encyclopedia. He ngaahi ngāue lalahi ko ē ʻa māmani. Ngāue ʻaki e ngaahi fale maka mo e ngaahi meʻa. ʻAsi ʻa Tonga, ko e fuʻu hako ngā. Pe ko e langi ko ē ʻi muʻa. Ē? Ko ia. Hala Pasifiki. Hala e tahi Pasifiki ia ha meʻa, ʻasi haʻanau ngāue. Kiʻi motu ko Tonga ʻoku ʻasi ai, ko e ngāue naʻe fai he kau Hahake. Mahino? Ko ia. Ke mistake māmani pē ngaahi tā mei pē maka. Pehē ko Niuē. Tuʻuaki pehē ko mai mei Peru, mei South America. Mahino? Ko ia. ʻE pehē ni ʻoku nau nofo ke ʻeke e kiʻi tama. Tuku pē, Ka sio e tangata kotoa ki he hahake, ʻoku tongi ʻena kupunou, kau hahake. Ko e kau hako ʻi maka. Naʻa nau tau maka. Ko e ʻikai ke ʻilo pe ko e mai ki fē. Ko e langa e tama. Ko hono konga hahake ia. Ko ia mo Pita Pua. Ko e ngaahi tama hahake. Te ke sio ʻena lalahi. Ko e kau toho maka ia. ʻOku langa fakalaumālie, pea langa fakasino e tama ko ē. Ko e kakai ʻi hahake. Langa ʻe Pilitānia e meʻa hake ha Haʻamonga. Maʻu e sio ʻa Sitokele. ʻOi. Hake ha langa ko ha kotolu mo e kakai naʻe ʻikai ke nau ʻata mai. Ke sio ʻa Haʻamonga. Ē? ʻOi, ʻoi, ʻoi. Hono tangi ko ē, ʻa e sifo ko ē ʻo Hukupou. Ē? ʻOi. ʻAlu ko ē ko e fakatau fakalapa. Hili hake tai. Teke ia ka misini. Ke taʻu ʻe valu ia mo e taha kuo ʻosi. Ko e langa ko eni fai he tama ko eni, ko e tama hahake. Ko e hao mei he kau tama ka mia. ʻOi. Tau ʻi he kau fakangai. Tau nofo Loma ko e tau fakangai. Ko e ke tau, ko e meʻa meʻa fai. Ko e nofo pē ʻo vale lau noa ia pē. ʻOi. Tau ʻi he tau pule pule he ngāue e tamasiʻi. Mo e fonua, mo ʻenau kau kapineti, ʻo nau. Mo ʻenau kau kapineti, mo e meʻa fale ala nau. Teke, fakataha, teke e tama. Mo e ngaahi meʻa ʻoku ui ko e Prime Minister of Tonga. Auckland. ʻA tau tuʻu ngāue. Ka ʻoua te tau lau meʻa pē mei Sānuali ki Tīsema. ʻE sio ki he tama ko eni meʻa. ʻE sio ki he tama ko eni ko eni. Ka fai ʻa e meʻa nau ʻoho lau. ʻO ʻai ka nau ʻoho lau ka ngāue maʻa Kolomotuʻa mo e Fuʻano. Ke ʻai ha kiʻi loli veve ʻo huaʻi he ano ke tokoni ki he kakai. ʻIkai, ko e nau fakakaukau mei he nau. Fakakaukau nau ʻoku kapangako. Ke hakai ai mo nau hako, mo hako. ʻOi, ʻoi. Kakai. ʻI tangi he tama pea talangi, ne toe ʻasi mai, tangi mo, ʻoia uē, mo tama ʻikai, naʻe tau le ʻalu pea te ke haʻu. Naʻe tau le te toe ʻasi mai. Tui ia, ʻalu ia. Tau ʻo poaki e sēniti ki he masiva. ʻOi, ʻoi. Tau ʻe ʻOi. ʻOku ke ʻalu atu ke mohe ko. Ko e fanongo atu pē ki hoʻo fakamatala. Ko e meʻa ʻoku ui, ʻoku ui ko e fakaanga ʻa Niumotu. Ko ia, ko ia. Kia Makahunu. Ē? Ko e tau fakaanga ha meʻa ko ē he ʻikai te tau lava. ʻOku tau fakaanga e meʻa te tau tui ʻulu ʻi mafahi ʻo tau. Meʻa ʻikai ke tau lava ʻe tautolu. Ko ia. ʻA e meʻa ʻoku fai ko e tama hahake. Ē? Kau hahake ʻoku respect ʻe au. ʻIkai nau fai e meʻa. Meʻa nau, nau meʻa ʻoku ui ko ē. Pea te ke ʻalu ʻi muʻa. ʻOku ʻikai ko e meʻa maka pē eni ha meʻa he veʻehala, ʻa e malaʻe. Ko ia. ʻI loto ia ʻi he, ʻoku langi ai. Masiʻi. Fakalivea ka fangata. Tuʻu e fangata malaʻe ko ē. ʻOku kei tuʻu pē ko e taʻu ʻeni ʻe fiha ange ʻoku kei tuʻu pē. Kei tau sika. Nau langi ai ko e ngaahi pongipongi maka. Ko ia. Ko e Fale ʻAisi ko hoʻo vakai ko ia ki he tuʻunga ko ia hoʻo talanoa ko ē he maka. ʻOku, ko e hā hoʻo, tala mai ange ha ngaahi, ha foʻi poini ʻe taha pe ua pe tolu. ʻOku ke fakakaukau ki he ngāue, mahino pē kiate au hoʻo talanoa, ʻoku ke tala mai ko e puleʻanga eni ʻoku langa, kuo ʻosi langa foki he puleʻanga ko eni e fale teau, ke ne aʻu mai ki he taimi ni. ʻI he uike ni naʻe hūfia e ʻapiako ʻApifoʻou mo e ʻapiako Takuilau, ngaahi lokiako ai, ngaahi langa afā ko ē kita. ʻAmanaki ke toe hūfi he uike ni ngaahi senitā ʻe ua ki Vavaʻu. Ka ko ʻeku fehuʻi atu ʻaku ia. Tala mai ange ha meʻa ʻe taha pe ua pe tolu. ʻoku ʻikai ke ke fiemālie ai he fai fatongia ʻa e puleʻanga lolotonga? Sylvester. Ko ia, ko ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau pihia holo ai he ʻaho ni. Ko ia. Ko e ʻEiki tama ko Siosefa. Hanga hono fakatouʻoa ʻo taaʻi pea ʻai hono kofu ʻo unu he toto. Pea ʻo fakahā ki he ongo mātuʻa. Sio, sio, sio ki hē, sio ki hē, mate e kiʻi tama, mate, tangite, sio ki hē. Tui ki ai ongo mātuʻa. Ko ia. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku tau fehala, ko ʻetau fakaanga, ko ʻetau kei sio ki ha meʻa ʻoku hala, ki ha meʻa ʻoku panitoto, ke fakamoʻoni. Te tau sio pehē. Tukuange ke lele vaka. Tukuange ke lele. Tukuange ke fai ʻenau ngāue. ʻOsi e taʻu ʻe fā mei heni, tau sio leva. Naʻe ʻosi ʻeku taʻu ʻe fā mei hē. ʻOsi e meʻa hala tatau. Hala hese e tohi mo e laukonga. Ko ia. Ko ia, ko ia. Ko ia. Ko ia. Hangē ko e vetehia ko ē ʻa e tama. Teuteu mo e pekia, vetehia mai tama. Kāinga Tonga mo kātaki. Ko e tangata pē au, ʻikai ko ha sangato au. He naʻa tau pē ko e sangato, he te tala kovi e kakai. Toki lea mai tama, tamai, mo kātaki. Ko e tangata pē au. ʻIkai ko ha sangato au ia. Ke māʻoniʻoni. Ko ia. Ka mehe he kau tama. ʻOua te tau nofo. Ke tau sio ki he kiʻi sote. ʻO sote vā. Ne lanu mo e toʻi ʻakau mo e toʻi toto pe ko e hā. Ka mo hui. Tau sio ki he meʻa ko ē ʻoku nau lava. Ko ia. Ko e langa ko ē ʻo e tau maka. Naʻe ʻi ai ʻena fehālaaki mo e meʻa. ʻOku ʻikai ke tau lau ki ai. Ko e tuʻu ko ē fuʻu ngāue ko e meʻa malu. Lau ʻi kuonga forever and ever. Amen. E fuʻu ngāue ko ē. Ko ia. Ngāue ko ē ʻAmelika ni. ʻOku ʻi ai e ngāue ʻoku fai. Mahalo ʻe ʻosi pē ia he uike kahaʻu. ʻOsi ia pē. Ko e ngāue ko ē ʻosi pē ia he taha. Fuʻu ngāue taha pē. Ko e ngāue ʻoku fai he tama. Ko e feinga ke tanu e hala. Ko e te fafanga ia masiva. Toe ʻi ai ha taimi ʻe kava lahi taha ai ʻa Tonga he taimi. Ko e ʻuhi ko e hā, ko e sai e hala. Sai e langa. Economy is working. Ko ia. Ngāue pangikē, ngāue meʻa taimi fai e ngāue. Fakapapau mai sino tuʻu he pangikē. Ko e ʻuhi naʻe mole mo meʻa. Mātuʻa tangata naʻe tuʻu fakatalēniti. ʻAlu e tau ʻene meʻa. Ke tuputupu pē ʻo tupu ʻo na mole. Ko ia. Ka e he tangata, he kaunanga, he tamaioʻeiki Nokutu ko ē. ʻO fai ke kolo pē ka ke fakatu. Fai ha ngāue. Ko ia. Ko ia, ko ena naʻe kiʻi motu mai ho laine pea ko ena ʻoku ʻikai ke laha ki. Ko ia. Sai pē ko ena ʻoku ongo lelei mai pē. Tā hokohoko atu pē. Ko ia. Ko e sai pē ko ena ʻoku kei moʻui pē. Ko e meʻa mahuʻinga foki eni ʻoku ke hanga ʻo fakahoko mai ʻi he fakakaukau ko ia. He ko e ʻuhinga foki ko e fili Fale Alea ʻi Tonga, ʻoku ke hanga tala mai, tukuange puleʻanga ke ngāue. Tau talitali pē he kuo ʻosi pē taʻu ʻe fā. ʻOku ʻosi ʻomai he tau konisitūtone, tau totonu ke tau fili. Kapau ʻoku ʻikai ke tau saiʻia he kau taki ko ē, tuku nau toki tuʻa. Fili mai ha kau tama foʻou ke nau mai ʻo fakaʻuli tau vaka, tau poupou ki ai. ʻA ia ko e tali foki ia ʻoku ke hanga ʻomai, ʻoua leva te tau fakasio holo palopalema kae tukuange ke nau ngāue. Pea ko e pē taimi ke toki fakaleleiʻi ai. Ko e kiʻi fehuʻi eni ia, ʻoku ou tui pē pe kuo ke ʻosi lau nai ʻa e tali ʻa e Palēmia ki he lotu ʻaukai. Ka ko e ʻū konga ai ʻoku mahuʻinga. Naʻa ne tali ʻa e fehuʻi ko ē naʻe fakaangaʻi foki ʻa e Palēmia mo e Puleʻanga ʻi heʻenau ʻave ko ē honau ngaahi mali ʻi he lotu ʻaukai. Ka naʻe tali ki ai ʻa e Palēmia pehē, mou ʻofa mai kau taki. ʻAve, mou ʻalu holo mo homou fanga mali, ngaahi meʻa ʻoku fai. Ko e ngaahi, ʻikai ko ha ʻoua tuku nautolu ʻi ʻapi. ʻAve ki he ngaahi feituʻu ko ē ʻoku mou ʻalu ai, ko e ngaahi ʻoku nau siʻi ngāue mālohi naʻa nau fai mo e hā fua. Ko e kiʻi tola 95 naʻe maʻu heʻenau folau, ʻi he folau ʻikai ko ha fuʻu paʻanga lahi ia, ngaahi fakamole ʻoku nau fai ʻenautolu he folau. Naʻa ke kiʻi vakai ki he konga ko ia, ko e hā hoʻo vakai ki ai? Sylvester. Ko ia. Ko e hā e lau ʻa e Tohi Tapu? Muimui ho mali he ʻaho mo kotoa pē. Laʻā mo e ʻuha. Te ke tauhi ia ka leva kuo mate. Ko ia, ko ia. Ko e kiʻi ō ʻana, ko e kiʻi ō ki Vavaʻu, mo Haʻapai. Hā e meʻa te ke tuku ai? Mo ia. Ka sio mai kakai, ko ʻalu mo, ka sio ka tulamu, ʻalu hola le tulamu, ko ʻalu mo hono mali. Ko ia, ko ia. Ua ka puleʻanga, Air Force One. Ko e naua tau ua pē. Ka ke lau ia ko e mole. Ka i tuʻu mai ko ʻalu tulamu. Mahino? Ko ia. Ka mai ia ni te hoto kiʻi mali ke tuku ia he. Ka i fēfē siʻi ō, ko e ō he meʻa puleʻanga, ko e ō he meʻa lotu. Meʻa hifo ko e te tangutu, fai e hiva. Te tangutu ko hoto mali. Ko ia. Mo e hē hua lau mali e au kau ʻalu kae tuku hoku mali he. Mahino? Ko ia. Ka mai ko meʻa, te fiofio ʻo te tavaki, ke kumi ha sipea. Ka mai e ʻalu hoku mali. Mahino? Ko ia. Ko e ʻalu hoto mali te ō te hēvani. Mahino? Ko ia. Ei, Sylvester. Ko ia, ko ia. Ko e ʻalu ko e meʻa ke te ʻalu, meʻa fakataha, ko e meʻa lotu. Ko e ke toko mai ki mo ʻalu ko te te kita. Ei, ʻi hao ai ha tupenu. Hao atu ia, atu ha holoholo. Ē? Ko ia. Ka te toko ki pē ko lele, ka ngalo ʻū meʻa lahi. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai ai e mali, is a help. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga pē ko e mali, ka ʻoku ʻomai ko e tokoni kia kita. ʻAi ha holoholo. Ko ia. Tonga ko fē foʻi ʻakau, ne kolo foʻi ʻakau. Ē? Ne. Ka kapau ʻe ʻi ai tonu ko nautolu. Te nau lea pehē mai. ʻE tāpuni honau ngutu nautolu. Ka ʻuhinga nau lea pehē mai. He ko nautolu ne pili e Fale Alea. Ne meʻa ko e fuʻu kapa ko ē naʻe tonu ke nau fai. Mai? Ko ia. Ka ko ʻenau ʻatonga nautolu ē. Ē? Ko ia. Pea fakaangaʻi e lotu, pea fakaangaʻi e lotu. Sylvester, ko au ko vale, ko e vale au. Ka ʻoku ʻikai ke teitei ʻaka au ki he lotu. Ē? Ka ō ki he lotu. Mālie. Ko hai te ʻaka ki ai, ke tau ʻilo, naʻa tau ʻosi ʻilo he tau motuʻa ko ē, motuʻa ko ē hotau tokoua. ʻA Paula. Ē? Ko ia. ʻOli ke ʻaka atu ke ʻosi pāpākingi mai ʻa Sīsū ia he tuliki. Ko ia. Ē? ʻAka atu, ʻikai ke ʻilo ʻe Paula kuo ʻaka he kumea māsila. ʻAno hapo ʻe Sīsū. Tō te ke pili ʻa Paula. ʻOua te tau ʻaka ki he meʻa ko ia. Ko ia. Tuku pē nautolu. Kapau te nau hala, te nau hala. Mahino? Ko ia. Hā e meʻa ne hoko, fefekihiaki ko ē ʻa Sika. Hā e meʻa ne hoko, tala ʻe he tama ko ē ko ē, tala he tama ko ē ko ē. Hā e meʻa ne hoko, kau tama ko ē naʻe longolongo holo pē. Tā ko nautolu naʻe tupunga ai ngota ʻa Sika. Hā e meʻa ne hoko, nau longo, longo, puhu ʻa Tonga. He kau tama ko ē. Mahino? Ko ia. ʻOua te longo he meʻa ko ē ʻoku te hala ai. He kaikai, ʻe kaila ʻe ua mo ai. Ko ia. Sylvester? Ko ia, mālie ʻaupito e fakakaukau ko ia. Ko e taimi ni foki ko ʻosi ʻiloʻi ʻe au ia he ʻoku ʻi ai kakai ia, naʻa ku polokalama au mo e tokotaha naʻa ne laulau mai pē ʻene foʻi toko 17 ki Fale Alea. Tamai pē ia, ko e kau fakafofonga eni ʻOku ou sio te nau, ʻoku ʻaonga ke nau Fale Alea, fakatatau ki heʻenau ngāue, pea mo e hā fua e ngaahi meʻa naʻa ne hanga siviʻi ʻaki. Ko e fēfē koe, ko e ʻamanaki ʻosi ko eni ʻeta polokalama ki he taʻu ni, ʻe toe ʻi ai foki e taʻu kahaʻu, taʻu ia ko ē ʻe fai ai e fili. ʻOku ou tui te ke toe haʻu pē koe ia ʻo fakahoko hoʻo ngaahi ʻanalaiso ki he kau fakafofonga. Ka ko ʻene tuʻu ko ē taʻu ni kimuʻa he Kilisimasi, ko e hā e kau fakafofonga ʻoku ke saiʻia heʻenau ngāue pea ʻoku ke loto ke nau hoko atu pē? Sylvester, ke kātaki pē. Ko ia. Ko e kau fakafofonga ko ē he taimi ni ʻoku ʻikai ha taha te u saiʻia. ʻIo, ko ia, ko ia, ko ia. ʻOku toko 17 foki. Toko 17 ko ia. Ko ia. Ē? Tuku kehe pē ki tama hofoa. Tuku kehe ongo tamaiki fefine. Ē? Ongo tamaiki fefine ko hono toe kau tama ai. ʻOku māsika ʻoku ʻikai ke maʻu lelei ko e hingoa e kau tama ko ē mo hai. Ki tama hofoa ʻoku teʻeki ai ke sio au ia ʻana ʻila. ʻOku ʻikai ke ongo tamaiki fefine, ke sio ki taʻahine ke kiʻi fefine ko ena ko ʻAkosita. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke nau toki ʻa e ʻi he pule hono ʻatamai. Taimi ke taimi poto pea ko ʻatamai. Pea ʻoku tokoni ki ai ʻa Lavulavu. Ko hono maumau ʻoku fehiʻa ʻa Tonga ia ki he tama, kia Lavulavu. Kae ngalo ia nautolu ko Lavulavu naʻa ne tanu ʻa ʻEua, tanu ʻa Haʻapai, tanu ʻa Tonga. Kae ngāue masi. Ka ʻoku nau tui foki ki he lea ko e tama, ki he kakai, ko e sote naʻe lanu toto mo meʻa. Tuku ia. ʻOua te tau sio ki he, tau sio ki he meʻa ko, tau mai he meʻa. ʻOua ʻe lau kafo. Ko e kafo ko e tōnounou. Ko e lava, sio ki heʻene lava. Meʻa ko ʻoku lava. Ko e meʻa. Ka ko e tamaiki ko ia. Ko e tamaiki lelei ia, Fale Alea. Fēfē ke u hanga ʻo lauʻi atu honau hingoa ka ke toki komeni mai ai he konga ko ē ke ke maʻu loto. ʻA ia ko Tongatapu ʻuluaki ko Siaosi Pōhiva. Ok. Ko e ʻuhinga lahi ki ai. ʻAku ia, ʻaku ia. Ka ko e lava pē ʻo sio ki he tama, mo hono ʻatamai, mo hono ngutu pē, sio pē, māsika. Te u lava pē tala ko e ka tama ia ʻoku. Sio lava pē ke ne fai ia ngāue. Mālie. Ka ʻoua naʻa laisa. Pea ke fala, ʻalu ia tā takai holo. Ko ia. ʻAlu ia ʻo tipeiti. ʻOku ʻikai ko ʻene ʻalu ʻo tipeiti. Ko e ʻalu ke langa ko e motuʻa. Ko ia. Tongatapu ua, Tongatapu ua ko Semi Sika. ʻIkai. Tonu ke mavahe ia. Tonu ke hata mai ia. Ok. Naʻa nau ʻosi pani toto nautolu pē meʻa. Pani toto, sai pani toto ngāue, he pani toto taʻe fakangāue. Ko hai? Tongatapu tolu ko e minisitā ko eni ako, Honourable Siaosi Sovaleni. Tama sai ia ʻoku ke fanongo ʻa e, ʻoku ke fanongo pē ko e tama poto. ʻOi. ʻA ia ʻoku hao ʻa Tongatapu tolu. Tongatapu fā ko Māteni Tapueluelu. Out. Out. Ei, ʻio, out pē ia. Tama na ko peti ai, ki tama ko ena ko Lelei. Lelei, ē? Lelei, si tama ko Lelei. ʻIo. Ē? ʻIo. ʻOku haʻu ʻo lele. Ko ia. ʻO fanongo atu ʻoku interview. Ko koe, naʻa ke interview ai ki tama. Ko ia, naʻa ma polokalama heni. Ko ia. Kinga kakai ia ʻoku tonu. Kakai ʻoku lea ʻenau silini. ʻOmai ko e ʻomai fie ngāue maʻa e kakai. Ko ia. Kae ʻomai kumi moʻui ha kapanga ko ha meʻa ke moʻui ai hono fāmili. Ki tama ko ena. Ko ia. Fāmai mai poto ʻa, ke sio ki he tama ko ena ko ʻIsipulu. Ko ia. Hai lau lo taha, kau he kau helo ʻo Tonga. Ko ia. Fakatō ka hue tama ko ē. Hai ne meʻa lava. Kuia ka kuo tuʻa vaivai, kuo tuʻu atu mo ha kato ni mata. Kia ʻIsipulu ko ha foʻi kato kaloa. Ke kai, me la masi, mau kai, he ʻaho mo e pō. Ko meʻa naʻe fai, ʻai ʻo mau vahe masiva mei he paʻanga. Ko ia ha taha ke fanongo ʻalu kia ʻIsipulu ʻikai. Fika ʻuluaki ia meʻa ko ē. ʻA e tama ko ia. Neongo mo ne mālōlō ka ko e fika ʻuluaki ko e helo. Ko Tongatapu nima. Ko hai Tongatapu nima? Ko e Tongatapu 5 eni, ʻa ia ko eni, mahalo ko e tokoni palēmia. ʻA eni ko e tokoni palēmia ko e Faʻotusia, Vuna Faʻotusia. Tokoni palēmia. ʻOku ʻikai ke u maʻu ki he tama ko ē, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ki ai. ʻOi. ʻOku ʻikai ke u ʻilo ki he tama ka hano meʻa. ʻOi. Tuku pē, Tongatapu 6, Poasi Tei, Honourable Poasi Tei, Minisitā MEIDECC. Tuku ia, tuku ā, tonu ke palēmia la ko ia, ʻave ke palēmia. Ko e ʻuhinga ko e tama mālō pē ʻo. Ka, ko e tama ia ʻoku ngāue lelei. Palēmia Poasi Tei, ko ia. Tama ia ʻoku ngāue lelei. Mālie. ʻIo. Tongatapu. Kiʻi ngāue ʻoku ngāue. ʻO fano ko e tahi, e taha mau tahi, taha mau tolu toe lele ki ʻOkatoa. Ka ko e ngāue ko e tama ko ē kuo ʻosi loto pē ke ne taukei experience. Ka ko e tamasiʻi poto. Ko e tama. ʻA ia ko Tongatapu 7 ko e fefine ia ko ngalo ia hono hingoa mei Hihifo. Fakafofonga ia mei Hihifo. ʻOi, ko e tokotaha ena, ko e naʻe tui ʻa e ʻeke ia, ko e tui ʻa ʻAkilisi. Ko e tamasiʻi sai ia. ʻEke ia ʻo. ʻOi. Tamasiʻi sai ia. Ko Losaline Maʻasi, ko ia. Mālō ʻaupito, Kali. Ko e tokotaha ko Losaline Maʻasi, ko e fakafofonga ia Tongatapu 7. ʻA ia ʻoku ke pehē ko ē ke ʻi tuʻa ia kae hū mai ʻa e tokotaha kehe ia. Ko Tongatapu 8, ko Semisi Fakahau. ʻA ia ko ē naʻe minisitā ngoue ko ē he puleʻanga kuo ʻosi. ʻIkai ke maʻu he, ʻikai haʻaku recommend ki he tama, ʻikai ke u ʻilo ki ai ʻene ngāue meʻa, ʻo pē. Ko ia. Ka ko e ʻiloʻi ko e meʻa ko ē, ko e kakai ki he kau minisitā, ko e kakai ʻe te lava pē ʻo tala, te talanoa pē ki ha tama pea te ʻilo hono laʻi ngutu mo hono ʻatamai he taimi pē ko ia. Ko e tama ke smart, tama ke talanoa ke hangē, ʻoua ʻe totoʻi mai hangē ha taha ko ē naʻe ʻikai ako. Ko ia. Tongatapu. ʻIkai ke u ʻilo he tama ko ena. Ia. ʻIkai ke u ʻilo he tama ko ena. Ko e Tongatapu 9, ko Penisimani Fifita. ʻA ia ko ē naʻe minisitā ako ko ē he puleʻanga kuo ʻosi. ʻE, ʻikai ke u recommend ʻa e tama. Ko fanongo pē meʻa aku. ʻOku ke talamai ko ē ke ʻauti mo ia. ʻAuti mo ia. ʻIa au. ʻE saiʻia pē kakai ai, ka ko hoʻo ʻeke ko kau. Ko ia, ko ia. Ko Tongatapu 9 ia, Tongatapu 10, ko e Palēmia, Honourable Pōhiva Tuʻiʻonetoa. The best. Oh. I take my hat. The best, eh? Okay. Ka ʻoku ke talamai foki ko e PM ʻa Poasi Tei ia, kae hā leva ʻa Pōhiva ia. Ko e fakaʻamu ia. Ko e fakaʻamu ia. Ko ia. Ko e kau tama pehē pea nau ʻalu ʻo PM. Pe tokoni. Nau qualify. Ko ia. Qualify. Mahino. Ko ia. ʻOku ʻikai ke te pehē atu ʻe kita ia, ko e hā ē ʻoku hala ē, ko PM, ko e hā ē ʻoku lau. Pea ʻoku nau qualify ia. Ko PM, ʻoku ou loto ke na PM, ʻoku ou loto ke na PM. Ko hai? ʻO na mai fefine. Taʻahine ko e neesi. Taʻahine ko e minisitā. Moʻui. Taʻahine ko e minisitā. Mali ko ʻo Sio. Sio Tupulotu. Okay. Ko e Ko ʻAmelia. ʻAmelia ʻAfu Tuʻihama. Ko ʻAfu. Ko e mai ke minisitā taʻahine ko ia. Pea ʻalu hake ʻa Sita. ʻAlu hake ʻa Sita ʻo tokoni Palēmia. Palēmia taʻahine, ʻalu hake ʻo tokoni. Naʻa ku fakakaukau he ko Sita te ne hanga ʻo poʻi e taʻahine. Ka, ko e nofo e taʻahine he ʻo nanga pea, kae hanga ʻe Sita ʻo poʻi e taʻahine. He ko e taʻahine ʻa Sita ʻoku ʻatamai ʻaupito, ʻaupito. Ko ʻuhinga ke tuʻu e hisitōlia Tonga. Naʻe hanga he kau puleʻanga ko ē ʻo tuli e ongo fefine mei he puleʻanga. Ko ia. Ka ʻoku ou fie ʻai ke lēkooti mai ʻi Tonga. ʻOku ʻi ai e ʻaonga kakai fefine. Naʻe tuli he kau, he puleʻanga ko ē. ʻA ia ko e finemātuʻa ʻe toko ua naʻe minisitā. Ko ia. ʻOku ou loto ke ʻalu hake taʻahine ko ē ʻo minisitā, ʻo Palēmia. ʻA ʻAmelia. Pea ʻalu hake ʻa e taʻahine ko ē, taʻahine ʻoku poto pea ngāue. Ko ia. ʻA Sita. ʻAlu hake ia ʻo tokoni. Ko e Ke toka hifo ia, ʻoku lava pē kakai fefine e ngāue ko ē. Ke naʻa ke tā mai foki, tā mai he folofola ke fakaongoongo kakai fefine ki he kakai tangata, ko e ʻulu e kakai tangata, fāmili. Sai pē ke na taki naua ē, ko e meʻa fakapolitikale ia, ē? Naʻe ʻikai ke ʻilo he folofola ia, ʻe au ʻa Tonga ia ki he ʻalu tuʻuʻulu e kakai tangata, ʻo sai ange kakai fefine taimi. Mo se ke malanga? Ko ia. Ko ia, ko ia. ʻOku ke sio ke malanga mai kakai fefine. Meʻa hifo ko e fanongo, ē? Ko ia, ko ia. Ka ʻoua naʻa malanga mai ha motuʻa ia, ē? Ko e 911. ʻIkai, ʻoku ta hoko atu pē he ʻoku kei toe pē kau tama. 911. Ko e Minisitā Paʻanga lolotonga ia, ʻOnapolo Tēvita Lavemaau. ʻOku ke ʻilo tama ko e 911. ʻA ia ko e 911 ko e Minisitā Paʻanga. ʻOnapolo Tēvita Lavemaau. ʻOku ʻauti ia pe ʻoku ʻi loto pē. Ko ia. Ko ia. Ko ia. Money right here. Ko e anga ia ngāue. Ka tau sio, ka ʻoua e money ke hū he kato, ka money ke hū he fale ko e kakai masiva, ke langa ia pia ko e potua. Ko ia. It's good for me. For me, it's good. Ko ia. Ko e hui tuʻa foki eni ʻo e meʻa fakapaʻanga e fonua, patiseti. ʻI hono taimi ko ē naʻe alea e patiseti. Ko ia. Ko e fakafofonga hoko, ko Haʻapai 12, Moale Fīnau. Haʻapai. 12. ʻIkai ke maʻu he tama ko ia. Ko e toki ane ne lele ka ʻikai ke ʻilo ki ai. Ko ia. Tama ko ia. Ko Haʻapai 13, ko e tama ko Veivosa Taka. ʻIkai ke ʻilo ki ai, ʻikai ke ʻilo ki ai, ʻikai ke ʻilo ki ai. Sai. ʻA, mo e tama ko ia, tuku pē nautolu ʻi loto. Ko e kakai ko ē ʻoku ʻikai ke ʻilo ki ai, pea tuku pē nautolu ʻi loto ʻi Fale Alea ke nau. Ko ia. Ko Vavaʻu 14, ko Saia Piukala, ko ena Minisitā Moʻui he puleʻanga kuo ʻosi. Saia Piukala, ko e tama ko ia. Ko e, ko ia, ko ia. Ka ko hai ko e tama ko ē ʻi Tongatapu 3, pe ko fē ʻi Kolo. Hala leva. Ko e Saia hai ia. Piukala pē mo ia. ʻIkai ma ka tama kehe ia ka. Ka ko e tama eni ʻoku fakafofonga ko ē ʻi Vavaʻu 14. Sai, tuku pē mo ʻi loto. Ko Vavaʻu 15, ko e minisitā ia ko ē ʻo e komesi mo e meʻa, ko ʻOnapolo Samiu Vaipulu. ʻIo. Ko respect e tama ko ia. ʻO. Taʻu lahi. Pea ʻoku ʻi ai ʻene ʻilo fakataukei. Ko ia. Sio ko e meʻa, ia, ʻikai ke ʻilo pe ko e hā meʻa ka ko e tama ʻoku respect e tama. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke fanongo au ha meʻa ʻoku. Manatuʻi ʻe ʻi ai e lau ia e kakai, mo e meʻa ka ko au. I like it. Okay. Ko Vavaʻu 16, ko e minisitā ia ko ē ngaahi ngāue lalahi, ʻOnapolo ʻAkosita Lavulavu. Sai ʻaupito ia. Sai ʻaupito. Ko ia. Sai ʻaupito taʻahine ia. Ko e Sita. Ko Sita. Ko ia. ʻIo. Ko sai ʻaupito Sita ia. Fakaʻosi leva ko e fakafofonga Niua 17, ko e minisitā ia MIA, ʻOnapolo Vatau Hui. Vatau Hui. Te ke fanongo ai. Ko ia. Ko e siʻi motu ia ʻoku tonu ke ʻi ai ha tama ai. Very smart. Ko ia. Mamaʻo, faingataʻa, ʻoku tonu ke ʻi ai smart guy ia. Ka kapau ko e tama smart, good, good. ʻOku ʻikai ke u ʻilo ki he tama pe ne ngāue, ʻikai ke u ʻilo ki ai. Ka ʻoku ou pehē, ko e taha ia e kakai, tonu ke very, very smart. E kakai ko ē mei he motu mamaʻo. Ko ia. Nau hanga langa e ngaahi motu mamaʻo pē. Ko e hā leva hoʻo fakaʻamu ki ha puleʻanga te nau fakalele ʻa Tonga ʻi he 2021? Ko e hā haʻo fakaʻamu ki ai ʻi hoʻo nofo mei ʻAmelika? Ko e hā leva hoʻo fakaʻamu? Ko ena kuo ta ʻosi talanoa tahataha ki he kau fakafofonga aʻu ki he 17. Ko e hā leva hoʻo anga hoʻo fakaʻamu mei ʻAmelika na ki ha puleʻanga? Sylvester, kapau ʻe toe lele pē foʻi patuni ko eni. ʻA eni ʻoku nau lolotonga puleʻanga. Puleʻanga he taimi ni. Ko ia. Kapau te nau toe patuni pē he taʻu kahaʻu. Ē? Ko ia. Kuo tau sio tonu hotau mata. Pea ko e ʻaho eni ke fakalongolongo ʻa Tonga. Kuo nau kamata fusi e kau tama e lao. ʻAsinga ʻenau ngāue, taimi totonu, taimi tatau, nau follow e maea. Ke fefeka. Ko ia. Mai? Ko ia. Pea kapau te nau follow e maea, ʻe longo ʻa Tonga. Ko ia. Ko e fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e fakakaukau. Pea ko e ʻuhinga pē ia ʻoku ta talanoa ai ki he ngaahi ʻīsiu ko ia. Ko e ngaahi foki, he ko e ngaahi anga, ko e fiemaʻu ia ko ē ke ʻomai ko ē hoʻomou vakai. Ko e anga ia hoʻo sio ko ē ʻaʻau mei ʻAmelika na. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito, takitaha pē kakai mo ʻenau vakai. Kapau ʻikai ke tui mai ha niʻihi ia ki he anga hoʻo vakai, fakaʻofoʻofa pē ia. Ka ko e anga eni hoʻo vakai ki he ngāue ʻa e puleʻanga lolotonga, kau fakafofonga mei he ʻuluaki ki he 17. Kakai kuo ʻosi loto pē ko ē ke tuku nautolu ki tuʻa, mo e kakai ʻoku ke loto ke tuku pē nautolu ʻi loto. Mo e faʻahinga puleʻanga ʻoku ke fiemaʻu ke nau fakalele fonua ʻi he taʻu kahaʻu. ʻA ia leva, ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku ke loto ke liliu ʻa Tonga ke toe fakatemokalati ange pe kuo ʻosi feʻunga pē e faʻunga lolotonga ʻoku tau lele ai? ʻIkai. ʻIkai ke u toe loto au ke toe ueʻi. ʻOku ou loto ke taʻaki e meʻa ko ē naʻe fakaleleiʻi. ʻOku toe fuʻu palakū ange ʻa Tonga he taimi ni. ʻO, ke toe fakafoki ia. Ke fakafoki. Ke fili he kakai ʻa e palēmia. No. Ha meʻa ʻoku ʻai ai ke ʻai fakatemokalati, kae ʻikai muimui he meʻa temokalati. Ko ia. Fili ʻe Tulamu ʻene Prime Minister. ʻA ia ʻoku ui ia heni ko e Vice President. Ko ia. Mahino? Ko ia. Ha meʻa ʻoku ʻai ai ke pehē. Ka ʻoku ʻi ai e fuʻu tama noa ia. Sylvester. Ko ia. Laine tau ʻakapulu ʻe mate maʻa Tonga ka pē laine ke tau pea mo Fisi. Ko e ʻikai ke tau mo Nuʻusila, ko e tau lelei ko Fisi. Tala mai, kuo puke faiako, ke tā ki Fisi ke haʻu e faiako ko ia faiako. Ke tau fuʻu timi. Ko ia. ʻOku ʻi ai haʻatau ʻamanaki ki ai. Mahino? Ko ia. Ko e meʻa tatau. Ke ʻalu ha taha ke ʻalu ngāue mo e tuʻi. Tuku e tuʻi ke ne sio. Ko e meʻa ʻoku ou ʻi ai ko e taku loto kovi ko e pehē, ʻe fili pē ʻe ia ē mo meʻa. ʻOku fili he tuʻi ʻa e tama ke haʻu ke na ngāue. Ko ia. Ke na feongoongoi. ʻOku fili he tuʻi. Mai? Ko ia. Ko e tuʻi, tau ʻene keisi, mo hono tākai ʻaki e lolo. Pea lotua, pea fota, pea ke akoʻi, te ke tui, ha taimi, mo e meʻa, lotui. Ngaahi ouau kotoa ʻo e fonua ʻe tuku kita. Ka nui mai hono meʻa fuʻu tama pea ʻosi pē meʻa, ʻalu ʻo palēmia. Ka vesa, haʻatau ikuʻanga. Ko ia. Ko ia. ʻOku tonu ke filifili ʻe he tuʻi ʻa e kakai lelei. Ke ne siofi lelei ha taha ke haʻu, te ne pehē ko e meʻa ke fai pea na fengāueʻaki. ʻE tala ʻe Tonga ia ko e fakapone. Pea ʻosi ange, ʻoku fakapone lahi taha ia ʻe nautolu he māmani ko ē. Ko ia. Pea fakaʻofa ange fakaʻofa, pea masiva ange masiva. Pea ʻoku kei tēvē kakai he ano ʻi Kolomotuʻa, taʻu ʻeni ʻe 40. Ē? Ko ia, ko ia. Ka aʻu ki he taʻu kahaʻu ʻoku Ngali kei ongoʻi pē ki he sino mālohi ʻe toe ngali fai ha kiʻi ʻaliaki ki Tonga ke fai ha fili pe feʻunga pē hoʻo fakafofonga ʻana ki Peti. Ko e meʻa ʻoku ʻi ai e Fuata ia. Sēmesa. Ko ia. Ko e meʻa ʻoku ʻi ai e Fuata. ʻOku ke ʻiloʻi au, ʻoku ou puna ʻi māmani ha faʻahinga kautaha pē. ʻOku ou ʻalu pē ʻo toho e kau kiʻi malaʻe kau ʻalu. ʻOua. Ko ia. Ko ia. Ē? Ko ia. Taʻu ʻe 40 tupu ʻeku ngāue he malaʻe vakapuna. Ko ia. Mahino? Ko ia. Kautaha vakapuna. Kautaha lahi taha ia ko ē ʻo ʻAmelika ni. Ko ia, ko ia. Kautaha ko e American Airlines, mo e United Airlines, ʻo fuʻu pita ia ai. Ko ia. Naʻa mau ngāue ai. Pea ko ia naʻa tau ʻofa he discount ni mo e meʻa kātoa. Ha faʻahinga airline pē ia. Faʻahinga airline. Pea ko e toho e kau kiʻi kau ʻalu. Mālie. Ko e meʻa ʻoku pē ko ʻena ko e kau ʻalu au ia. ʻOku ou tuʻo tolu tuʻo fā ki Tonga he taʻu. Ko e toki tuku pē eni. Tala ni pē loa ki leka fakamamaʻu e pota, ia e meʻa ʻoku. Taʻofi mo e meʻa. Naʻa maʻu ko e kolona. Ko ia. Mālō ʻaupito, Fale ʻAisi, ʻoku ou tui ko e lava ia ʻeta taimi ki he ʻaho ni. Ka te u tuku atu pē ke fai mai haʻo kiʻi fakamāʻopoʻopo. ʻA e meʻa ʻoku ke fie talanoa fakaʻosi mai ki ai. Ia kimuʻa ke ta māvae he taʻu 2020. Ta toki vakai he 2021 mo hono ngaahi taʻau fakapolitikale. Ke ta toki hoko atu ai. Ko ia, Sylvester, mālō. ʻE maʻu faingamālie. ʻIa, ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu, ʻi ha taha mei he ope, ʻoku mou siʻi meʻa mai he ma kiʻi fakamuna ʻoku fai. Mo ʻofa pē, ko e meʻa pē ʻe ua ʻoku ma kole. Mo toʻo e meʻa ʻoku lelei, pea ʻoku ʻi ai e fuʻu kapa veve he tapaʻaki ʻato laku kātoa ai meʻa ʻoku ʻikai ke saiʻia ai. Ko e anga ia ʻetau mamahiʻi hotau fonua, tau ʻe lau atu. Ko e ʻatu meʻa pē ʻoku ma maʻu. ʻOfa pē ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia. Ko au ʻoku ou kiʻi moʻua ka ne ʻikai ʻe ma lelele pē. Ko au te u ʻalu ki Chicago. Ka te u pehē hifo ki New York ke fai kiʻi fakataha. Naʻe tā mai motuʻa ʻoku tokoua Trump ka loange. Mahalo ʻe fakaiku ki he Supreme Court. Mālie, mālie. Kovi lahi. Ka ko e Trump ʻe lau kei, ʻoku ʻi he fakamaauʻanga, ʻo tau lotu, moutolu ʻoku kau mo au ʻi he lotu Katulamu, ʻoku ou lotu pē mo fakaʻamu, ko eni ʻoku kei fai pē. Haʻu ia he niusi, ʻosi haʻu ia he niusi, ʻosi. ʻOfisi olo, ʻo fakalao ʻa Pite. Ko e ʻilo pē niusi. ʻIkai ke pē sio niusi au, fakapiko, ʻa e ko e loi, loi. Ko ia. Ka ko e māsila ai, ko e fai niusi au, ko e he kau temokalati. Ko ia. Kau niusi kotoa. Ka ko pāhia ʻikai ke pē fisi au niusi. ʻAi, loi, ko e tala mai, ʻosi. ʻOfisi olo, meʻa, mo e meʻa. ʻIpi wē kau Tonga ia heni, he ko maʻu e meʻa. ʻAi, ke haʻu e niusi totonu ia, ke fakalao ia. ʻOku ʻi ai e loea ia, ʻa Trump. ʻOku ʻi ai pē ʻetau motuʻa ko ia. Mate ngata, ko e fihaʻi hili. Patoa ni, ʻa ka te moani, ko e uini pē ʻa Trump. Uini pē ʻa Trump. ʻOku ʻikai ke u ʻilo ko e tau toho fakaʻosi eni pē. ʻE moʻoni pē ʻa Trump ia. ʻE kanga ʻe kusio. ʻO manatu au. Sylvester, ko e kiʻi taimi. Ko ia, ko ia. Talanoa koe. ʻOku ʻi ai e taki hili loku fakaʻosi, ē? Ko ia. ʻA ko e meʻa. Sylvester, lele ko ʻa Trump ia. Ka ko e tama vahe pē tau. ʻA e meʻa ka tau lele Pite ni hata. Ko ia, ko ia. ʻO manatu ko e vala ki Tonga ko lele ko he meʻa. Lele ko ē ki Tonga he 2010. ʻI Fale Alea. Ma lele, ma lele, ʻa Saia, ko e hau i ho, ko lele au ni ku. Ka ma lele ko ia, ʻe ke afi me tā mai e kakai ta mai, maʻu ʻe Saia meʻa. ʻAi, vahe ʻo motu, vahe ono. Ko lele mai i ho, ka Saia. Ma tala no mi tai. Sulu, me ka mo ko a mai. ʻA ka mo, ʻalo ki uta mo. ʻA mo mi. ʻO, ka tā mai, ka kai tā mai, ei. Maʻu e siva tuta fai. Ko ia, ko ia. ʻA ia, ʻa tala mai. Ko e toki au mai ʻe ia, ʻa siva. ʻE fili ʻe fitu. Ko ia. ʻA siva tahi. Ko ia. Ē? ʻO maʻu e siva ia. Pea talamai ʻe ʻAisea kiate au, te u hoko. Te u fakaʻi. Pea pehē hifo e meʻa ʻikai ke, kau haʻu au. ʻA ia naʻe ʻikai ke lava hoko ia, pe ko e hā e meʻa. Ko ia. Ka ko ʻetau sio ko ē he ʻū meʻa pehē. ʻOku ʻi ai ʻetau kiʻi meʻa pē ko e moʻoni, pe ko e meʻa. Siʻi fili ko ē ʻo Neta, naʻe siʻi hangē naʻe kiʻi mamahi ʻa Neta. Ē? Ko ia. Ko e ʻikai ke tau ʻilo. Hangē ko e lau ko ē ʻa e faifekau ʻa Pita Pua. Tau tuku pē ki he ʻEiki. Ē? Tau luelue pē, tau walk pē, tau luelue pē. Ē? ʻOfa atu kia moutolu, ʻoku ou manatuʻi hake, ʻoku ou fakamālō kia Pita Pua. Pita Pua, ko e taha ia ʻa Fetuʻu Ngingila. ʻAho ni, ne siʻi tuʻu kalikali ke fokotuʻu ʻa e meʻa ke tau tuʻu, ke mahino tau pou ki hotau tuʻi mo hotau houʻeiki, tau kei ʻofa hotau kelekele ko Tonga. ʻOku tuʻu ia ʻi he matatulutulu ʻe tahi, ʻi he ʻōseni, ʻi he vahanoa, ʻo e maomaonganoa, ʻoku ʻi ai e kiʻi motu ko Tonga, masiva, ka tuʻu mālie pē, koeʻuhi he naʻe tāpuakiʻi mei langi. ʻOfa atu ki Tonga, have a nice Christmas, your family, and everybody. I love you, and I love you all. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Fale ʻAisi, and happy 74 birthday, Fale ʻAisi. Naʻe ʻai foki ke fai ʻema kiʻi birthday he ʻaho ni. Ka naʻe ʻikai ke lava ke ma maau ki he foʻi taimi ko ia. Ka ʻoku talamonū atu he hoko e birthday, Fale ʻAisi, ke young ʻaupito pē ko ia ke toe fakahoko ʻeta polokalama he taʻu kahaʻu. Mālō atu. Fakamālō atu ki he, ko ia. Savesa. Ko ia. Ko mātuʻa ia ko e ipu tu, ko e ipu vai. Ko ia. Ko moʻoni e lau e meʻa. Naʻe ʻi ai ia ko e keke pea ngalo ia ia. Ka ko e meʻa ko e tomo ia ʻi ke mahu i keke ke tui. Ko ia, ko ia, ko ia. Ka ko hangē ko sanu ke ipu vai, pea ko moʻoni e lau e motuʻa, e fili motuʻa. Ko ia. Ka meʻa maʻu. Ka meʻa ko maʻu ko e kiʻi ipu vai. Ipu vai. Ko ia. ʻOua. Papitaiso ai leva pē. ʻOua. Mālō ʻaupito, kau fanongo. Ko ia. Ko e lava ia ʻema polokalama episode mo e Pulutousa ki he taʻu ni, 2020. Te ma toki foki mai ʻi he taʻu kahaʻu ʻo hoko atu ʻa e polokalama Pulutousa. Ka neongo ia ʻoku ou fakamanatu atu ko ʻetau polokalama efiafi ʻi he taimi 7 ʻa Nuʻusila ni. Ko e polokalama ia ko e Fatufonua Foʻou pea mo Piveni Piukala. ʻO na ke tō ai, toe foki mai hoko ʻa e 7 ʻa Nuʻusila ni, ke tau fanongoa ʻa e polokalama ko ia, hono ua ʻa e Fatufonua Foʻou, ʻa Piveni Piukala. Ka ʻi heʻene pehē, mou meʻa, ka tau toki felōngoaki, ʻoatu e kiʻi foʻi fasi ko eni, ʻe Fale ʻAisi, ke fakafiefiaʻi ʻaki hoʻo birthday ʻi he fakaʻosioʻosinga ko eni ʻaho ni. ʻIa Siula, Papa Semisi, Uatana Tingi. Oh, ting ting pē. Long you, losing home long time. 2 years over, you no look at me. That's why me no like him you. Mani karange, karange ʻi Lusimani. No me taimi, tai longo honi ara. Something me lose long time for you. But suppose you be thinking of me, I can wait for 1,000 years more. Let them come, Melekisekini, Longolele Meni. Oh, ting ting pē. Long you, losing home long time. 2 years over, you no look at me. That's why me no like him you. Mani karange, karange ʻi Lusimani. No me taimi, tai longo honi ara. Something me lose long time for you. But suppose you be thinking of me, I can wait for 1,000 years more. Let them come.